Muy buenas tardes, ¿cómo está? Mi nombre es Araí Falcón, soy Buenas estudiante tardes. del cuarto semestre de medicina. Y si usted no tiene ningún inconveniente el día de hoy, yo le voy a realizar la consulta. No hay problema, muchas gracias. Listo, le voy a hacer unas preguntas de rutina y necesito que usted me la responda. Si tiene algún inconveniente con alguna pregunta, me dice y no hay problema. Está bien. Su nombre, disculpe, Pablo Romero, su edad. 32 años. ¿Cuál es el motivo de la consulta del día de hoy? Un chequeo general del corazón. Ya, listo. Voy a proceder a tomarle la presión y de ahí voy a hacerle una auscultación completa de cardíaca. Ya. Listo. Perdón. Por favor, coloque aquí su brazo. Ahorita voy a proceder a hacerle una palpación de la presión arterial y posteriormente para tomarle la presión. La palpación de la presión arterial es para ver hasta dónde puedo llegar con el tensiómetro para poder tomarle la presión, para que no le duele el brazo ni nada. Bote nomás el brazo, suéltelo nomás, baja, póngalo un poquito y no se preocupe, ya. Acá voy a ver. Listo. Ya, ahora sí. Ahora sí, présteme su bracito, bótelo nomás, yo ya le cojo el brazo. Eso. Listo, su presión está normal. ¿En cuánto? Está en 118/78. Por favor, necesito que se recueste aquí para proceder a hacerle la auscultación cardíaca. Un poquito más abajo, por favor. En primera instancia voy a auscultar el foco aórtico que se encuentra en el segundo espacio intercostal del lado derecho. Respire normal, no se preocupe. No sé si es que por favor podría hacerse un poquito la camisa. Muchas gracias. Perdón. Ahora voy a hacer una auscultación del foco pulmonar que está en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo.
El tercer foco que voy a hacer revisión es del foco tricuspidio, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal del lado izquierdo. Y por último, el cuarto foco es el mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Listo, puede bajarse nomás la camisa. Todo está en orden, no hay ningún sonido cardíaco raro, ni algún soplo, ni nada de que preocuparse, todo está normal. De aquí requiero que por favor asistan en unos 6 meses a otro control. Está bien. Ha sido un gusto atenderle, o alguna inquietud en la que pueda ayudarle. No, está bien todo. Muchas gracias. Listo. Muchas gracias. Hasta luego.